Сывлӑх сунатпӑр сире хаклӑ тӑванӑмӑрсем пурне те ӑшӑ салам. Эфирта эсир ыйтнӑ юрӑсенчен йӗркеленӗ Юратнӑран концерт. Паянхи ӑшӑ саламлӑ ҫырусемпе паллашар. Хаклӑран та хаклӑ ҫыннӑмӑра, юратнӑ ырӑ та ҫепӗҫ аннене, кукамая, асаннене, тарават та хисеплӗ тӑхлачӑна Тӑвай районӗнчи Ҫӗнӗ Пуянкасси ялӗнче пурӑнакан Матрена Васильевна Степановӑна 90 ҫулхи юбилейпе пӗтӗм чун-чӗререн саламлатпӑр, хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх, нихӑҫан иксӗлми вӑй-хал, телей сунатпӑр. Пирӗн анне мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех шут ӗҫӗнче вӑй хунӑ. Унӑн шӑпи питӗ йывӑр пулнӑ. Анне виҫҫӗ тултаричченех ашшӗ-амӑшӗсӗр пурӑнмалли кил-ҫуртсӑр тӑрса юлнӑ. Ҫичӗ-сакӑр ҫул ҫынсем патӗнче пурӑннӑ. Хӑйсем валли пӗчӗк ҫурт лартсан выҫҫине те, сиввине те тӳснӗ, ыйткалама кайман. Выҫӑ пулсан та чӑтнӑ, намӑсран хӑранӑ. Мӗнле йывӑр пулин те ҫапах та ҫине тӑрса вӗренсе Турӑ пулӑшнипе хӑйне татӑк ҫӑкӑрлӑх шут ӗҫне бухгалтер специальноҫне алла илнӗ. Ҫак ӗҫренех тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Вӑл яланах хӑйӗн хастарлӑхӗпе, пуҫарулӑхӗпе, ҫӗнлӗхӗпе палӑрса тӑнӑ. Халӗ те ӑшӑ та ырӑ сӑмахсемпе кӑна аса илеҫҫӗ ун пирки. Патшалӑх ӗҫне килте ӗҫрен мала хурса ӗҫленипе унӑн ӗҫ кӗнеки ҫинче вунӑ тав хучӗпе Хисеп грамотисем. Анне тыл ветеранӗ, унӑн ултӑ медаль. Мӑшӑрӗпе Геннадий Степановичпа пилӗк хӗр ҫитӗнтернӗ пурне те аслӑ пӗлӳ парса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Шел, атте пирӗнтен 13 ҫул каялла нумай чирлесе выртнӑ хыҫҫӑн уйрӑлса кайрӗ. Пирӗн анне халӗ питӗ пуян, унӑн 11 мӑнукпа 15 кӗҫӗн мӑнук. Вӗсене вӑл питӗ юратать, яланах пулӑшма тӑрӑшать. Хӗвел пек эсӗ пирӗншӗн, аннеҫӗм. Эпир санпа мухтанатпӑр, тӗслӗх илме тӑрӑшатпӑр, пире пулӑшнӑшӑн, кирлӗ канашсем панӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав тӑватпӑр. Юратнӑ аннеҫӗм, эсӗ пирӗншӗн чи хакли, чи ҫепӗҫҫи, чи хитри, чи маттурри, сӑпайли, нихӑҫан та ан чирле, ан ватӑл, ялан ҫакӑн пек савӑнӑҫлӑ пул. Эпир сана питӗ хисеплетпӗр, ачусемпе мӑнукусен юратӑвӗпе, савӑнӑҫӗпе киленсе пурӑнма сунатпӑр. Пирӗн анне юрлама питӗ юратать. Кашни илемлӗ ҫӗнӗ юрра илтсен тӑрӑшсах юрлама вӗренет. Паян ун ячӗпе Фарида Файзуллина шӑрантаракан Телей кайӑкӗ юрра эфира кӑларма ыйтатпӑр тесе вӗҫлеҫҫӗ саламне хӗрӗсем, кӗрӳшӗсем, мӑнукӗсем тата ҫывӑх тӑванӗсем тивӗҫтеретпӗр сирӗн кӑмӑлӑра. Тулӑта ҫутӑла ҫӑлтӑр сӳннӗҫем тарӑн ыйхӑран вӑрана тетен пӗрешкел эпир шӑпасем расна Турӑ мӗн ҫырни килӗ сан умна ҫӗр ҫинче эпир хӑнара анчах пурнӑҫра йӳҫҫи пылакки пайтах ан вӗҫерт телей кайӑкне алран пӗр вӗҫсе кайсан таврӑнмӗ кайран Шӑп тӑват кӗтес ирӗклӗ тӗнчен Эсӗ анаташ тӗрӗс ҫул-йӗртен Ваттисен пилне шавасра тытсан Йӑнӑш утӑма тума пар нихҫан Ҫӗр ҫинче эпир хӑнара анчах Пурнӑҫра йӳҫҫи, пылакки пайтах, ан вӗҫерт телей, кайӑкне алран, пӗр вӗҫсе кайсан таврӑнмӗ кайран. Пурӑнас кун-ҫул килмӗ ик хутчен, Ырӑ ят кӑна юлтӑр пирӗнтен. Нумай пӗтет, сахалли ҫитет, Мӗн пуррипелле ҫырлахма тивет. Ҫӗр ҫинче эпир хӑнара анчах, Пурнӑҫра йӳҫҫи, пылакки пайтах, Ан вӗҫерт телей, кайӑкне алран, Пӗр вӗҫсе кайсан таврӑнмӗ кайран. Пӗр вӗҫсе кайсан таврӑнмӗ кайран, ан вӗҫер телей кайӑкне алран. Пӗр вӗҫсе кайсан таврӑнмӗ кайран. Хисеплӗ редакци, пирӗн юратнӑ анне ытарайми асанне кукамай Елчӗк районӗнчи Аслӑ Пӑла Тимеш ялӗнче пурӑнакан Инфодория Гурьевна Константинова кӑрлачӑн вунваттӑмӗшӗнче 80 ҫул тултарчӗ. Ҫак сумлӑ юбилей ячӗпе чун-чӗререн шӑранса тухакан чи ҫепӗҫ те ырӑ сӑмахсемпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Сар хӗвел ӑшшипе киленсе, пурнӑҫ илемне туйса пурӑнма, ҫирӗп сывлӑх иксӗлми вӑй-хал, тулли телейпе ырлӑх, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Кашни ҫӗнӗ кун савӑнӑҫпа пуҫлантӑр. Сӗтел ҫӑкӑр-тӑвартан, кӗрекӳ хӑвна юратнӑ ҫынсенчен ан татӑлтӑр. Эс пурри кил-ҫурт илемӗ, эс пурри чӗре ӑшши, ыр сунатпӑр кӑмӑлтан, эсӗ хаклӑ, ылтӑнран. 80 ҫула эс ҫитрӗн, чунупа вунҫиччӗре, иртсе кайнӑ кунусемшӗн ан кулян-ха эс пӗртте. Саламлаканӗсем хӗрӗсемпе ывӑлӗсем, кӗрӳшӗпе кинӗсем, мӑнукӗсем, тӑванӗсем, кӳршисем, тӑхлачисем. Ҫепӗҫ сӑмахсемшӗн, ҫемҫе аллусемшӗн тавӑтма манатпӑр-ҫке анне. Куҫ хупман каҫсемшӗн, тунӑ йӑнӑшсемшӗн каҫарсам пире эсӗ, анне. Куҫ хупман каҫсемшӗн, тунӑ йӑнӑшсемшӗн каҫарсам пире эсӗ, анне. Хаклӑ кил-ҫуртушӑн, ырӑ кӑмӑлушӑн сан умра юлатпӑр парӑмра. Йывӑр кун-ҫулшӑн, сайра тӗл пулушӑн айӑплӑ туятпӑр хамӑра. Йывӑр кун-ҫулшӑн, сайра тӗл пулушӑн айӑплӑ туятпӑр хамӑра. Ӑшӑ ял кулушӑн, ӑшӑ кӑмӑлушӑн юрлап эпӗ эсӗ итлесе. Ҫемьери телейшӗн, ҫӗр ҫинчи илемшӗн тайма пуҫ юратнӑ аннесем. Ҫемьери телейшӗн, ҫӗр ҫинчи илемшӗн тайма пуҫ юратнӑ аннесем. Ҫемьери телейшӗн, ҫӗр ҫинчи илемшӗн тайма пуҫ юратнӑ аннесем. Ҫемьери телейшӗн, ҫӗр ҫинчи илемшӗн тайма пуҫ юратнӑ аннесем. Йӗпреҫ районӗнчи Вӑтаел ялӗнче пурӑнакан Николай Варсонофьевич Федорова Кӑрлач уйӑхӗн вунвиҫҫӗмӗшӗнче 64 ҫул тултарнӑ ятпа юратнӑ хӗрӗсем, кӗрӗшӗсем, ывӑлӗ, мӑнукӗсем, тӑванӗсем, кӳршисем, ял-йыш чи ырӑ та ҫепӗҫ сӑмахсемпе саламлаҫҫӗ. Эпир сана чунтан-чӗререн юрататпӑр, хисеплетпӗр ҫыраҫҫӗ вӗсем. Атте мӗн ачаран ӗҫе хӑнӑхнӑ ҫартан таврӑнсан юратнӑ аннепе Елена Ивановнӑпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Икӗ хӗрпе пӗр ывӑл ҫуратса ура. ҫине тӑратнӑ. Колхозра шофер пулса ӗҫленӗ, унтан вара нумай-нумай ҫул мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех ял администраци пуҫлӑхӗ пулса вӑй хунӑ. Атте тӑрӑшнипе Йӗпреҫ районӗнчи пӗрремӗш пуҫлӑх яла шыв тата газ кӗрттернӗ. Малтан Эйпеҫ вӑтам шкулне, кайран вара Вӑтаеле. Ял халӑхӗшӗн чунне хурса тӑрӑшнӑ вӑл, ҫавӑнпа та ял халӑхӗ аттене питӗ хисеплет, вӑрӑм кун-ҫул сунать. Виҫӗ ҫул каялла йывӑр чирленӗ хыҫҫӑн анне ҫӗре кӗчӗ. Атте пуҫне усмасть, пире пулӑшма тӑрӑшать, ял пурнӑҫӗпе интересленет, мӑнукӗсемпе савӑнать. Умри ҫула ырӑ тӗллев ҫутаттӑр. Хальхи пекех ан усӑнтӑр ҫунатусем, ан ватӑл, ан чирле нихҫан. Куллен хавас утса ҫӳре, ялан пул пирӗнпе пӗрле йышра тулли кӗрекере. Мана тен паян ҫуралнӑ кунӗ, Турӑ патӑр татах кун-ҫулне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, Пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, Пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса, Эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, хирӗнте чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Сан ҫине анне пӑхать ытарлан, Асилеттен иртнӗ кунсене. Санпала ҫеҫ хӗрте виҫӗ ывӑл ҫуратса пӗрле ӳстернине. Санпала ҫеҫ хӗрте виҫӗ ывӑл ҫуратса пӗрле ӳстернине. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса, Эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, Килӗнте чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Ах, аттеҫӗм, эпир сана юрататпӑр. Ах, аттеҫӗм, санпа мухтанатпӑр. Ах, аттеҫӗм, эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Нумай-нумай ҫул пурӑнма ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр. Ваттисем каланӑ халала эс, пурнӑҫланӑ атте чӑннипех. Эс кайсан та тем чуль йывӑҫ кашлӗ, Яту юлӗ сан мӑнуксенчех. Эс кайсан та тем чуль йывӑҫ кашлӗ, Яту юлӗ сан мӑнуксенчех. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса, Эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, Килӗнте чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса, Эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, Килӗнте чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Раштавӑн вунулттӑмӗшӗнче пирӗн атте Петр Петрович Севрюгин 90 ҫул тултарчӗ. Вӑл Шӑмӑршӑ районӗнчи Патирек ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Анне те Анастасия Никифоровна сентябрьте 85 ҫул тултарчӗ. Вӑл Васан ялӗнче ҫуралнӑ. Аннепе атте 65 ҫул пӗрле пурӑнаҫҫӗ. Тӑватӑ ывӑлпа пӗр хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Пурне те аслӑ пӗлӳ панӑ, тӳрӗ ҫул ҫине тӑма пулӑшнӑ. Вӗсем ачаранах колхозра ӗҫлеме пуҫланӑ. Атте лашапа хирте, анне вӑрман каснӑ, торф кӑларнӑ. Аттепе анне паянхи куна хӑйсене питӗ телейлӗ туяҫҫӗ. Вӗсем ялта Радик ывӑлӗпе, Наташа кинӗпе 30 ҫул пӗрле килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Пирӗн атте ҫамрӑклах питӗ пултаруллӑ пулнӑ. Спорта юратнӑ, спектакль, концертсене хутшӑннӑ. Вӑл купӑспа, балалайкӑпа, сӗрме купӑспа хӑнисене ташлаттарса юрлаттарнӑ. Атте кассир-счетовод, парторг пулса ӗҫленӗ. Анне те 46 ҫул колхозра тӑрӑшнӑ. Кантӑр тылланӑ, хирте ӗҫленӗ, шав малта пулнӑ. Паянхи кунччен ҫӑм арлать, нускисем ҫыхать пурин валли те килекен каякана нуски парнелет. Пирӗн пуянлӑх ачасем теҫҫӗ аттепе анне. Ҫемьере учитель, милиционер тата виҫӗ агроном. Тата пысӑк пуянлӑх 14 мӑнук, офицерсем, художниксем, врач, бухгалтер, фермер, патшалӑх служащийӗ. Иккӗшӗ халӗ хӗсметре тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеҫҫӗ. Тата 11 кӗҫӗн мӑнукӗсемпе чунтан савӑнаҫҫӗ вӗсем. Аттепе анне ӗҫ ветеранӗсем, сахал мар вӗсен Хисеп грамотисем, колхозра лайӑх тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн панӑ наградӑсем. 2011 ҫулта Аттепе аннене ҫӗршывӑн пысӑк наградине юратупа шанчӑклӑхшӑн медаль парса чысларӗҫ. Эпир пурте ачисем аттепе аннене ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул тата нумай-нумай ҫул пӗрле савӑнса килӗштерсе пурӑнма сунатпӑр. Хура шурне курнӑ, ырӑлӑхне те пур. Ҫамрӑк ҫын та пулнӑ, ватлӑхне те пур. Анне хӗрӗ пулнӑ, сӑпкара ҫеҫ-и. Атте ывӑлӗ пулнӑ, чӗреҫе ҫинче-си. Таҫта пулса кайрӗ, ларса канаймарӑм, ӗмӗрӗм иртсе кайрӗ, шухӑшсӑр пурӑнаймарӑм. Таҫта пулса кайрӗ, ларса канаймарӑм, ӗмӗрӗм иртсе кайрӗ, шухӑшсӑр пурӑнаймарӑм. Хӗрпе каччӑ пулнӑ, Ялта ят яман, араларамалла пурӑннӑ, яла ятлараман. Вӑрманне те каснӑ, суха пуҫне тыт. Тыр-пулне пуҫтарнӑ, ҫӑкӑр чӗлли тыт. Таҫта пулса кайрӗ, ларса канаймарӑм. Ӗмӗрӗме иртсе кайрӗ, шухӑшсӑр пурӑнаймарӑм. Таҫта пулса кайрӗ, ларса канаймарӑм. Ӗмӗрӗме иртсе кайрӗ, шухӑшсӑр пурӑнаймарӑм. Кил-ҫуртне хӑпартса ывӑл хаваланса хӗрне качча парса ырӑпе килне пар. Тапа куркине тытта кӗреке умне тӑр. Тапа сӑмах калата макӑрмасӑр тӑр. Таҫта пулса кайрӗ, ларса канаймарӑм. Ӗмӗрӗм иртсе кайрӗ, савӑнса кураймарӑм. Таҫта пулса кайрӗ, ларса канаймарӑм. Ӗмӗрӗм иртсе кайрӗ, савӑнса кураймарӑм. Асатте те пултӑн, мӑнуксем те пур. Асанне те пултӑн, хисепе те пур. Туррине тава тута, сӑрине аспи. Юрӑ юрласа ярана, ун ҫулӑна асил. Таҫта пулса кайрӗ, ларса канаймарӑм. Ӗмӗрӗмӗ хирсе кайрӗ, шухӑшсӑр пурӑнаймарӑм. Таҫта пулса кайрӗ, ларса канаймарӑм. Ӗмӗрӗмӗ хирсе кайрӗ, шухӑшсӑр пурӑнаймарӑм. Ӗмӗрӗмӗ хирсе кайрӗ, шухӑшсӑр пурӑнаймарӑм. Ҫӗнӗ ҫул каҫӗ асамлӑ каҫ. Шӑп та лӑп 45 ҫул каялла ҫак илемлӗ ҫӗнӗ ҫул асамлӑ каҫӗнче икӗ ҫамрӑк чӗре пӗр-пӗрне юратса илемлӗ те вӑйлӑ туй кӗрлеттернӗ. Патӑрьел районне кӗрекен Чӑваш Ишек ялӗнче ҫуралса ӳснӗ ҫамрӑк каччӑ Геннадий Петрович Кураков Патӑрьел районӗнчех Тать Югелево ялӗнче ҫуралса ӳснӗ чипер пикене Галина Федоровна Максимовна качча илнӗ. Ҫак телейлӗ те пысӑк юратуллӑ ҫемьере пилӗк ача ҫуралса ӳснӗ, пӗр ывӑл тата тӑватӑ хӗр. Юратнӑ аттепе анне, эпир сире ҫак пысӑк уяв ячӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр, ырлӑх-сывлӑх, телей, вӑрӑм кун-ҫул, юрату сунатпӑр. Пире кун-ҫул парнелесе телейлӗ ҫитӗнтернӗ, халӑха юрӑхлӑ пулмашкӑн пилленӗ, пурнӑҫра хамӑр вырӑна тупма пулӑшнӑ юратнӑ аттепе аннемӗре Геннадий Петровичпа Галина Федоровна Кураковсене ҫавӑн пекех ҫуралнӑ кунӗсемпе те ӑшшӑн саламлатпӑр. Хурҫӑран та ҫирӗп сывлӑх, инҫе ҫул пек вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Пурнӑҫри кашни утӑмӑр ырлӑхпа, юратупа ҫут ӗмӗтсемпе тултӑр. Ачусемпе, мӑнукусемпе савӑнса пурӑнма пысӑк хавхалану сунатпӑр. Сӑмахпа кӑна сирӗн умра парӑма татма ҫук паллах. Эсир пире питӗ кирлӗ, Турӑ малашне те упратӑр сире. Ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав тӑватпӑр. Саламлаканӗсем тӑватӑ хӗрӗ, пӗр ывӑлӗ, пилӗк кӗрӳшӗ, икӗ кинӗ, сакӑр мӑнукӗ, икӗ кӗҫӗн мӑнукӗ тата ытти ҫывӑх тӑванӗсемпе юлташӗсем. Ҫак самантпа усӑ курса тата хамӑрӑн ҫывӑх ҫыннӑмӑрсене юратнӑ аппапа йӑмӑка Людмила Геннадьевна Огурцовӑпа Галина Владимировна Огурцовӑна тата юратнӑ йыснана Владимир Федорович Скворцова ҫуралнӑ кунӗсемпе ӑшшӑн салам сӑмахӗсем калас килет. Уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, ҫурхи хӗвел пек ырӑ кӑмӑл, инҫет ҫул евӗр вӑрӑм ӗмӗр чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, куҫ тулли телей тус-тӑванӗсемпе шӑкӑлтатса пурӑнма ҫутӑ ӑраскал сунатпӑр. Ӗҫре тата ҫемьере ытларах ҫитӗнӳ тума вӑй-хал хутшӑнсах пытӑр. Хастарлӑхӑр нихӑҫан та ан иксӗлтӗр, ӗмӗр сукмакӗ такӑр та вӑрӑм пултӑр. Саламлаканӗсем ачисем, мӑшӑрӗсем, аппӑшӗсемпе йӑмӑкӗсем, тетӗшсемпе инкӗшсем, куккӑшсемпе шӑллӗсем, ҫывӑх тӑванӗсем. Ах, мӗн чухлӗ чечексем илсе килчӗҫ хӑнасем, Сан ҫуралнӑ кун паян савӑнар пӗрле тӑван. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сан тавра пӗрле тӑрса, вӑйӑри пек савӑнса, Виҫӗ ҫын авкаланать, юрӑ юрлать, таш ташлать. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Ҫав тери хитре, пулаттӑм ялан пӗрле. Юратнине палӑртса, ташлар санпа ҫупса, сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Саламлатпӑр, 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 ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Дорогая редакция Юратнаран, от имени всех детей и родственников пишет вам Екатерина. Поздравляем любимую нашу маму Розу Семеновну Абишеву с днем рождения. 16 января ей исполнилось 71 год. Родилась она в деревне Шенер-Турунова Чебоксарского района. Много лет проработала воспитателем и учителем в городе Маринский Посад, где сейчас живут с мужем. За успешную работу награждена Роза Семеновна почетными грамотами и другими наградами. Сейчас на заслуженном отдыхе помогает растить внучек. Активно участвует в общественной жизни, поет в чувашском хоре. С мужем Дюсембеком Уразбековичем Абишевым живут уже 50 лет душа в душу. 27 декабря прошлого года всей семьей отпраздновали золотую свадьбу. В большой, дружной, крепкой семье выросло четверо детей и семеро внуков, которые живут в городах Москва, Чебоксары, Бостон. И несмотря на расстояние, мы всегда собираемся и все вместе поздравляем самых дорогих и любимых родителей с праздниками. Желаем им крепкого здоровья, долголетия, и пусть родители всегда знают, что мы их очень любим, ценим и дорожим ими. Мы всегда рады приезжать домой к папе и маме, бабушке и дедушке. Спасибо вам за вашу любовь, теплоту, терпение, понимание и поддержку. Вы – наша гордость и пример для нас. К нашим поздравлениям присоединяются все близкие и дальние родственники, друзья, особенно друг семьи Антонина Захаровна Ефимова. Купаса тытами, кун-ҫул юрри пуҫлами, мӗне пур тӑванӑм тӑтӑр савӑнса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗн кун юрри пуҫлами, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗн кун юрри пуҫлами, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн хӗвел ӑшшине туйсассӑн ҫырли пиҫе тата тутларах. Тӑван тӑвана савсассӑн пӗрне пӗри ыр сунсан пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Вӑйкартине тухари, юрла-юрла ташлари, чӗресенче хӗмлентер вут-кӑвай. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑва. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑва. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн ҫырли пиҫе тата тутларах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. ӑшшине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн ҫырли пиҫет тата тутлӑрах. Тӑван тӑвана савсассӑн пӗрне пӗри ыр сунсан пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Тӑван тӑвана савсассӑн пӗрне пӗри ыр сунсан пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе тепӗр эрнекунччен сывпуллашатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей те ӑнӑҫу сунатпӑр сире. Чипер юлӑр. Тӗнчере ҫӗр чунма.